Ласка Пана нашего Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. И с Твоим. Боже, будь для меня каменной твердыней, домом пристанища моего, как уратовать меня, бо Ты моя скала и моя твердыня, деля имя Твоего керуй мною и веди меня. Збираємося, як одна сім'я дітей Божих, на Евхаристії. І сьогодні у Слові Божому почуємо, де справжнє щастя. Сьогодні будуть гучати слова «Щасливий чоловік, який сподівається на Пана». У Богу наше щастя, і Йому довіримо усе наше життя. Святую мшу ахвяруємо за усіх парафіям, просячи для кожного з нас Божого благословення, потребних ласк, а для померлих парафіям радости життя вічного у небесном Володарстве. Как годно скласти в эту наисвятейшую ахвяру, перепросим Бога за все наши грехи. Споведаюся Богу Всемогутному И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, ошибком и занятанием. Моя вина, моя вина, моя лень и великая вина. Тому прошу наисвятейшую, за всю Панну Марию, усіх анgelов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся. Христе, змилуйся, Христе, змилуйся.
Молимся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебе, хвалы Твоей. Пане Боже, благодаруя небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Иисус Христе. Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Пане Боже, воронку Божий, Синя Ісця, які береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Які береш на себе гріхи світу, приймай наше, які сидиш прорушайся, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий Єсу Христе, з Духом Святим у парі Бога Отця. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria. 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молимся. Боже, Ти хочеш пребивати у серцях праведних і щирих. Ученикам ми, дякуючи Твоєї ласці, стали годним місцем Твоєго пребывання. През Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Amen. Читання книги пророка Єремії. Так каже Пан: проклятий муж, який сподяється на чоловіка, і в тілі бачить свою силу, а серце своє одворочує від Пана. Ён буде, як ядложець у степі, не убачить, коли прийде щастя, але буде жить у висохлих місцях на пустині, на соленой і безлюдной землі. Благословлений чоловік, який сподяється на Пана, і надія якого Пан. Ён буде, як древо, посаджене над водою, що пускає коріння своє над потоком. Коли настане спека, яно не боїться, і листя його застається зеленим. І у год засухи яно не буде хвилюватися, і не перестане приносить плод. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Щасливий чоловік, який сподяється на
якое плод приносить у свой час, и листья его не вянет, а все, что он чинит, ему дается. Счастливый человек, який сподівається на Пана. Не такий люд безбожний, як м'якина, що вітер розносить, бо веде Пан шлях справедливих, а дорога безбожних загине. Щасливий чоловік, який сподівається на Пана. Коли Христос не воскрес, то вера ваша марная. Читание первого послания святого апостола Павла до Коринфян. Браты, коли проповедуют, что Христос воскрес мертвых, то чему некоторые из вас кажут, быцем нема воскрешения мертвых? Бо коли мертвые не воскресают, то и Христос не воскрес. А коли Христос не воскрес, то вера ваша марная, и вы далей у грехах ваших. Тады загинули и померли у Христе. И коли мы сподеемся на Христа только в этом житті, то мы самые несчастные сярод людей. Але цяпер Христос воскрес мертвых, першими сярод тых, якія заснули. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Радуйтесь и веселитесь, Ахарапа, бо великая вознагорода ваша у небе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читання Святого Євангелія Павла Луки. Хвала Тобі, Господи. У той час Єсус зійшов з 12 униз і став на равнині. І був там великий натовп учнів Єгових, і велике множество людей з Юдеї і Єрусалима, з узбережних околиць Тира і Сидона. Тады ён узняў вочы свае на вучняў сваіх і сказаў: «Шчаслівыя убогія духам, бо ваша ёсць валадарства Божие. Шчаслівыя, якія цяпер галадаеце, бо насычаны будзеце. Шчаслівыя, якія цяпер плачаце, бо смяяцца будзеце. Шчаслівыя вы, калі узненавідзяць вас людзі, і калі адрынуць вас, и будут зневажать, из-за Сына Человечего откинуть имя ваше, як зло. Радуйтесь в той день и веселитесь, бо великая вознагорода ваша в небе. Бо так поступали с пророками айцы ихние. Але горе вам, богатые, бо вы уже отрымали свое сутешение. Горе вам, якія цяпер сытые, бо голодать будете. Горе вам, якія цяпер смеецеся, бо смуткаваць і плакаць будете. Горе вам, калі ўсе людзі будуць добра казаць пра вас, бо так поступали с фальшивыми пророками айцы ихние. Гэта слово Пана. Слава Тобі, Христе. Дорогие браты и сестры, сегодня у Евангелия почуем эту мову, якая популярно называется «8 благословений». Але как почуть сутность этого фрагменту, хотел бы распочать от места, где это все отбывается, але так само
да каго звернутыя гэтыя словы? Евангелие распачынаецца ад слов. Езус сышоў з 12 ўніз і стаў на раўніне. І быў там вялікі натоўп вучняў ягоных і вялікае мноства людзей. Гэта ўсё адбываецца пасля таго, як Езус быў на малітве на гары і выбраў 12 апосталаў. І потым з гэтымі выбранымі, якія сталі фундаментам для касцёла, сыходзіць на раўніну, на месца, якое роўнае. Раўніна з'яўляецца сімвалам нашага звычайнага жыцця, нашай штодзённасці. І поэтому сёння Езус не толькі, можна так сказаць, лятае дзесьці ў аблоках, знаходзіцца дзесьці высока з гэтымі апосталамі, але сыходзіць у нашая штодзённасць, у нашае простае жыццё, у якім ёсць і радасць, у якім ёсць і шчасце, можа ёсць і смутак, якісьці перажыванне і іншыя рэчы. Пан Езус становіцца блізка нас, блізка нашага жыцця. І потым напісана, тады ён узняў вочы свае на вучняў сваіх і сказаў. Пан Езус гэтае благаслаўленне кіруе не да мноства людзей, якія былі, але менавіта толькі да вучняў, да тых, хто ўжо пазнаў Хрыста, тыя, якія яго наследуюць, і тыя, якія сапраўды выбралі яго і валадарства Божае як цэль свайго жыцця. Гэта не проста, бо мы таксама ўжо хрысціяне, мы як сапраўдныя вучні, хоць часамі ўжо даўно школы пазаканчвалі, але далей мы вучні Хрыста. І сёння Езус Христос кіруе гэтыя словы да нас. Бо ведаем, што не проста быць хрысціянінам, а яшчэ, калі паднесці планку, лёгка быць добрым хрысціянінам. Заўсёды ёсць якісь перакананні, заўсёды дзесьці чалавек можа круціць, а навошта мне выконваць гэтыя запаведзі? Он блізкія, уже давно забылі пра Пана Бога і нармальна жывуць. Заўсёды ідзе дзесьці змаганне, чы пайсці на кампраміс з тым, што ёсць у свеце, чым згадзіцца з тым, што дае свет, што кажуць іншыя, чы адкінуць Пана Бога. І поэтому сёння Езус суцяшае кожнага з нас і кажа, не звяртайце ўвагу на тое, што гаворыць свет, але перадусім будьце блізка мяне і будзеце шчаслівыя. Бо сапраўды, быць убогія духам гэта значыць, што самае найважнейшае мець Бога як найбольшы скарб, а як з Богам, то мы шчаслівыя. Шчаслівыя, якія цяпер галадаюцца. Чалавек можа галадаць як на целе, але перадусім мы прагнем Слова Божага, мы прагнем навучання, мы прагнем, каб хтосьці нас кіраваў у жыцці. І поэтому, калі Езус да нас прамаўляе, калі нам благаслаўляе, калі выслухоўвае нас, то мы шчаслівыя. Сколькі раз дзесьці ў духу можам плакаць, але Езус Христос дапамагае нам. Сколькі, можа, не раз дзесьці нас несправядліва асуджаюць, кажуць, можа, нешта дрэннае пра нас. Але зноў Езус дапамагае і кажа, не звяртайце на гэта ўвагу, але будьце блізка мяне. Езус настолькі трошчыцца і хоча дапамагчы, каб мы не сышлі з гэтага шляху, які абралі, быцця хрысціянамі. І каб яшчэ гэта больш усвядоміць, у першым чытанні маем прыгожы вобраз, які дае нам прарок Єремія і паказвае, якія два шляхі могуць быць у жыцці. Першы шлях, пра які кажа прарок Єремія. Пракляты муж, які спадзяецца на чалавека і ў целе бачыць сваю сілу, а сэрца сваё адварочвае ад Пана. Ён будзе, як ядовец у стэпе, не ўбачыць, калі прыйдзе шчасце, але будзе жыць у высокіх месцах на пустыні. Заўсёды выдаецца, што так, калі спадзяюся на цябе, заўсёды наш арганізм падказвае, спадзяюся на сваю сілу, калі толькі сябе бачым, то можам сапраўды загубіцца.
І самое моцне слово, яке тут використане, це проклятий муж. Чи можна так одразу подумати, Бог проклинає? Ні. Чоловік, коли вибирає щось інше, коли своїми поступками, недобрими поступками, щось вчиняє, то справді може зробити собі кривду в житті. І поэтому справді треба пам'ятати і поглядіти на другий шлях. Благословлений чоловік, який сподівається на Пана, і надії якого Пан. І він буде, як дерево, посаджене над водою, що пускає коріння своє над потоком. Коли настане спека, і воно не боїться, і листя його зостається зеленим. Сьогодні пророк Єремія нам підказує, як ми закоренялися в Пану Богу. І сьогодні таки використаний в образ пустыни. Ведаем, може, що на пустыне не так легко, але і навіть на пустыне есть место, где, можно сказать, есть рай. Это оазис, где можно изнести воду, где можно укрыться от спеки. И коли так поглядеть, то этим раем, этим оазисом з'является недельная святая мша, коли мы можем прийти, отрывать Божие благословение, принять святую коммунию и разом с Иисусом идти праз эту штоденную пустыню, где шмат перешкодов, где будем и сапраўды не раз повинны слухать своего сумления, коли сапраўды можем не заўсёды добра выбрать, але Бог будет давать силы. Поэтому треба дбать про гэтыя карані, каб яны тут были укоренены у Божьей ласцы. Щиро кажучи, сьогодні увесь день мне в голові одна пісня грає. Як вчора прочитав, то одразу наче в усті мені припомнилося. Напевно, ви її добре відаєте. Счастье вдруг в тишине постучало в дверь. Все знаете эту песню, все знаете. И поэтому так подумал, так, можно постукаться в наше сердце, але сегодня наибольшее счастье Иисус придет у святой коммунии до наших сердец. Для человека не было большей радости, коли мы с Паном Богом. Поэтому Йому сегодня отдаем все справы и сапраўды не раз переконаемся, что счастливый я, коли сподіваюся на Пана. И нехай так будет. Нехай надею нашу черпаем от Пана Бога и живем, як сапраўдные дети Божии. Аминь. Вызнаем нашу веру у одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всякого важного и неважного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца наружного, перед всеми веками, Бога от Бога, светлого светла, Бога соправдного от Бога соправдного, наружного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего спавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, упряжеванный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков. Веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один гроз для отпущения грехов и чекаю воскрешение померлых и життя вечного в лучшем свете. Аминь. Дякуючи Богу за Його добриню, узнесем до Його праз посредництво Иисуса Христа наши молитвы.
Молимся за святый костел, как умацаваны опекою на святейшей Панны Марии, и он вел людей до нового життя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу Айчину. Под опекой Мати Божией она заховала верность Христу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто допомагає бідним і голодаючим, щоб вони отримали щодру нагороду від Бога за свою працю. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за дітей, які рихтуються до прийняття першої святої комунії, щоб їх зустріча з Христом принесла тривалий духовний плод. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тут нас собраних, щоб наші сьогоднішні зустрічі з Христом і Евхаристії були для нас, наших родних і сябров, криницю духовної радості і спокою. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже наш Створитель, выслухай наши молитвы и учини, как мы были годны сузирать Твою хвалу в вечности. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Номер 269. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу веру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Просим Тебе, милосердный Боже, непременная вера нас очистить и обновить, и забеспечить вечную награду тым, кто виконує Твою волю, през Христа Пана нашого. Аминь. Пан з вами, І з Духом Твоїм. угору серце, подякуєм Пану Богу нашому. Правда годна гэта и справедлива, слушна и збагавенна, как мы заўсёды и усюды Табе складали подяку, Пане святый Ойча, усемогутный вечный Божа. От Тебе походит усё, что есть на свете, и по Твоим слове змяняются поры года. Ты створил человека на свое подобенство и подпорядковал ему гэты дзівосны сусвет, и усё, что яго наполняет. Каб от Твоего имя люди панавали над усім створеннем и прославляли Тебе у Твоих справах, праз Христа Пана нашего. Тому с усеми анёлами мы Тебе прославляем, с радостью скликаючи.
Святый, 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 а Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, Осанна на вышиях, Осанна на вышиях, Осанна на вышиях. Благословленный Той, кто идет в имя Пана, благословленный Той, кто идет в имя Пана. Осанна на вышиях, Осанна на вышиях, Осанна на вышиях. Сапраўды, Божа, Ты святым, крыніца усялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего присылания. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Табе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кров Христа, Дух Святый собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удосконали его у любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Юзефом и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснули в надзеі на ўваскрашэнне, и про ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, и дазволім убачыць святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усімі нами, каб мы заслужили удел у житті вечном, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и ее братником, со святыми апостолами, со святым Архангелом Михайлом и усіми святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аллилуйя.
памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избав нас от злого. просим Тебе, Пане, збав нас от всего злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и приистя Збавца нашего Иисуса Христа. Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ранку Божий, який відпускаєш світу гріхи, змилуйся над нами, помилуйся. Ранку Божий, який відпускаєш світу гріхи, змилуйся над нами, помилуйся. Ранку Божий, який відпускаєш світу гріхи, дай нам супокой, о, дай нам супокой. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные покликанные на вечеру Его. Пане, я не варта, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 199. Сила Христа. Сила Христа. Сила Христа. Сила Христа. Сила Христа. Совершенство мое не имеет границ. Я ценю каждый миг жизни с тобою. Ты бессилие мое утираешь ресниц, наполняешь меня верой живою. Я предвкушаю красоту поклонных я воздеваю руки к тебе без страха и сомнения. Совершенный Бог, поклоняюсь я святостью Твоей,
каждый миг жизни с тобою. Ты силе мое утираешь вески, наполняешь меня верой живою. Я предвкушаю красоту поклонения. Я воздеваю руки к тебе, без страха и сомнения. Совершенный Бог, поклоняюсь я святостью своей, осени меня теплотой согрей, силой одари. Ничего не ценит совершенной любви. Совершенный Бог, поклоняюсь я святостью своей, осени меня теплотой согрей, силой одари. Ничего не ценит твоей совершенной любви. Молимся, узмоцненные даром Евхаристичным, просим Тебе, Боже, как мы заўсёды прагнули гэтага хлеба, які дае нам жыццё сапраўднае, праз Христа Пана нашага. Амен. Об'яви душпастерські. 22 лютого у суботу свято катедри Святого Петра Апостола. Сьогоднішня третя неділя місяця, так звана інвестиційна. Усі ахвяри складені призначаються на будову, за які щиро дякуємо. Хто ще би хотів поблагословити сім'ю, дом, можна ще записуватися у закритстві. Реколекции Великопостной нашей парафии отбудутся с 7 по 9 саковика. Духовное практикование проведет отец Александр Жарнасек. Первая святая коммуния в нашей парафии в этом году пройдет 25 мая. Каждый день в нашей каплице триває адорация Пана Иисуса у Наисвятейшем Сакраменте от 14 до 19 годин. Дякуємо за дарування на будову, за супольну індивідуальну молитву, за спів оправу літургічну і тим, хто дежурив. Помолимося за тих, хто на гэтым тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає народів дітей. Помолимося за добродеїв, які радавців нашої парафії, а так само об нових добродеях будівництва санктуаря Божої милосердності і за нас, доручаючи кожного по особку, Опецы Матерь Божией Ружанцовой. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погоршай молением нашим. И от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Примите Божие благословение. Пан с вами. И с духом твоим. Нехай благословит вас Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа,
покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас Богу душную по свете. Аминь. Номер 60. День за днем, ночь яшеться мне, думаю по тебе, слов я маю. Але я каюся, що засталося мне, буде для тебе, прославляю. А ты застанься со мною, а ты застанься со мною, а ты застанься со мною, застанься со мною. День за днем, ночь яшеться мне, думаю по тебе, слов не маю. Але я каюся, що засталося мне, буде для тебе, прославляю. А ты застанься со мною, а ты застанься со мною, а ты застанься со мною, застанься со мною. Нехай буде похвалений. Найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, нехай буде похвалений. Найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, нехай буде похвалений. Найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса